Jona bung 2. Jona thumna leh hotkhiakna. Huan ngapi gil sung akipan Toupa a Pathian kiangah Jona a thum a, hichiin a chi: Ka haksatna ziakin Toupa ka sam a, aman a hon dawng a, Sheol gil sung akipan in ka kikou a, nang ka aw na zata hi. Thukpi ah, tuipi gil sungah na hon pailut a, tui tampi ka kimvel ah a om a, na tui kihawt leh na tui kisep tengtengin a hon tum zel hi. Huan na mitmuh akipan paihkhiak ka hi a, himahleh na temple siangthou lam ka nga nawn ding, ka chi hi. Tuiten ka hinna tanin a hon um kimvel ua, tui thuk ka kim ka vel ah a om hi. Louhingten ka lu a tuam suak hi. Tangte taw ah ka paisuk a, lei ah tangtawn a dingin a kalhnaten a hon khakkhum a. Himahleh nang, aw Toupa ka Pathian, kohawm akipan ka hinna na lakhia hi. Ka sunga ka hinna a bah laiin Toupa ka thei gige ding a, na temple siangthou ah ka thumna na kiang a hong tung hi. Thil ginalou leh zuau leltak limsak miten amau zahngaihna a lehngatsan uh ahi. Ken zaw kipahthu genna aw toh na kiangah kithoihna ka lan ding. Ka chiamsa thu ka tangtun ding, hotdamna Toupa a ahi. Huan Toupan ngapi a houpih a, gamah Jona a lokheta hi.